Ano yan, bebe? Uli kita. Anong ginagawa mo? Nagpupulbo ka. Wow, ano yan? Aba, napakakiri, oh. Aba, ano yan? Hoy! Shh! Hoy! Aba? Nagpapaput. Ano yan, bebe, ha? Hoy! Pulbo-pulbo. Yung kabila naman pisngi. Yung kabilang pisngi. Ayan, yung kabila. Ayan. O, yung kilikili pa, kilikili. Kilikili. Lagyan ng pulbo yung kilikili. Paano yung lalagyan yung kilikili? Kilikili. Ayan, pati kilikili. Oh, ayan, oh. Pati kabila kilikili. O, yung pisngi.